Sauge fleuri. Alors vivait, sans crédit ni richesse, une fée humble et seule, car il est des rangs parmi ces dames, s'il vous plaît, comme chez nous, de vilaines duchesses, bien qu'elle n'eût ni renom ni pouvoir, et qu'elle fût pauvre en sa confrérie, pauvre jusqu'au besoin, sauge fleurie, tel est son nom, était charmante à voir. Au bord d'un lac tout fleuri de jonquilles, elle habitait le tronc d'un saule creux, et ne quittait son réduit ténébreux, plus que ne font les perles leurs coquilles. Mais un beau jour que, chassant par le bois, avec sa meute un superbe équipage, le fils du roi menait à grand tapage, du bois au lac indiquant aux abois, pour voir les chiens, la belle poursuite, et les pourpoints brillants des cavaliers, elle quitta son arbre, et des halliers voyaient passer le prince avec sa suite. Le fils du roi, qui saluait déjà, car c'est de fait à prince aussi l'usage, en voyant mieux un si charmant visage, s'arrêta court et la dévisagea. Sauge, sans plus se cacher dans les branches, en le voyant si beau de son côté, le regardait devant elle arrêté, droit dans les yeux de ses prunelles franches. Naïf amour par pudeur s'enhardit. Le fils du roi baissa les yeux par contre. Chacun s'en fut méditant la rencontre. Tous deux s'aimaient, ne s'étaient rien dit. Or, tout se sait. Une maîtresse fée fit donc venir Sauge à son tribunal. Vêtue ainsi que l'oiseau cardinal, la vieille était d'aspic ébouriffé. Elle était vieille, et par cela j'entends que de jeunesse elle était nuit. On le va voir. Je veux, Sauge, mamie, te corriger, s'il en est encore temps, lui dit la vieille aigrement. Sans mon zèle, vous nous l'alliez donné à Ebel à ravir, et par ma foi, vous nous alliez servir un joli plat d'amour, mademoiselle. Passe un beau cire, et sans plus de façon, voilà mes gens amoureux face à face. Par Dieu, plutôt que la chose s'afface, je ferai pendre ici 10 beaux garçons. Et ce disant parut si méchante, qu'elle lui fait peur même au roi très chrétien, par sa beauté, sa grâce et son maintien. Sauge fleurie était pourtant touchant, mais rien ne fait contre un ni pouvoir. Il faudra bien que ton beau bec réponde, car sans chanter, il n'est pas le qui ponde. Sauge mamie, et je te vais pourvoir. Vous direz, sans tarder davantage, si votre cœur s'intéresse à son sort, qu'aimer un homme était un cas de mort pour Sauge, esprit en chair en partage. C'est que pauvre la vieille en a latin, qui dépasse un intellect en puissance, et distingua des cas quintessence à dérouter Sauge et la bécotin. Sauge, pourtant, demeurait bouche close, et de cela ne voulait seulement qu'aimer le prince y mourrait en l'aimant, comme disait la vieille avec sa glose. Sans moi déjà vous avez pu songer, qu'en cette affaire, ayant la loi formelle et des aveux, notre juge femelle condamna Sauge, et sans rien ménager. Et pensez bien que la fille amoureuse ne marchanda son immortalité, et que du coup, comme on me l'a conté, elle s'enfuit, plus que vivante heureuse. Or, nul pouvoir ne pouvait s'opposer, malgré l'arrêt de notre vieille enrage, au libre emploi de son gentil courage, non plus qu'au choix de son premier baiser.
Sauge, à pied donc comme en pèlerinage, elle a trouvé le prince en son château. Et tout le long de la route un manteau, rue des Grossiers cacha son personnage. Elle arriva par la pluie et le vent, sur elle ayant laissé crever la nuit. Et si d'abord fit des gens méconnus, ne surprit point le prince en arrivant. « Mon cœur, dit-il, vous attendez, princesse. Du bois au lac, je vous cherchais, ma fleur. Et, fatigué du cri de ma douleur, l'onde le ciel, n'ayant repos ni cesse. » Et ce disant, il se prit à baiser à deux genoux sa main mignonne et fine, et puis voulut sur l'heure à la dauphine présenter Sauge avant de l'épouser. Il lui fit faire un peu de belles flammes pour la sécher d'abord. Tant de beauté, de naturel et de simplicité, en cet état le touchait jusqu'à l'âme. Il fit venir perles, saphirs, rubis, bijoux montés et beaux luttes de Vérone. Il fit de même apporter la couronne et préparer des merveilleux habits. Sauge admira ces objets sans envie et dit « Seigneur, les beaux jours sont comptés. Aimez-moi bien et jamais ne doutez du bel amour dont j'ai l'âme ravie. Est-il pour moi besoin de tant d'après? N'aimez-vous point la belle solitude et des amants n'est-ce plus l'habitude de mieux s'aimer quand l'amour est secret? Restons ici sans plus, si bon vous semble. Nos yeux pourront se parler à loisir et nous n'aurons de si charmants plaisirs que cela seul à demeurer ensemble. Auprès de vous, je sens mon cœur léger. Légère est l'heure aussi qui me convie, et là, tout beau, je vous donne ma vie. Prenez-la donc, mais sans m'interroger. » Elle lui fit un généreux sourire, ne regrettant ce qu'elle avait bien fait, ni songeant même. Et son bonheur parfait, en mots humains, ne se pourrait décrire. Amour et mort sont toujours à l'affût. Ne croyez pas que celle que je pleure fut épargnée. Elle sécha sur l'heure comme une fleur de sauge qu'elle fut. Je compte peu ainsi qu'une femme m'aime jusque mourir. Ceci montre, pourtant, que pour aimer, ne fût-ce qu'un instant, on brave tout, madame, et la mort même.